Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Tin-Hungh hnamv dauh dauh mienh muoz oc. Weic Tin-Hungh hnamv mbuo cingx bun mbuo maaih qangx, maaih ziangh hoc duqv daaih muangx Ging-Sou, duqv daaih hoqc Ging-Sou. Yie Bienh Fungx Orn, ih hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh ganh dorh mbuo dauh dauh, bun mbuo muangx Ging-Sou haih bieqc hnyouv, muangx liuz yaac haih ei jienv zoux, haih dorh mingh longc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv, ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh muangx naaiv douc Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh 43 zaang, yiem 16 yiemc mingh. 16 taux 17 yiemc. Yosepv buatc Mben^yaa^min caux jienv daaih, ziouc mbuox goux ninh nyei biauv nyei domh bou, Dorh naaiv deix mienh mingh yie nyei biauv. Oix zuqc daix dauh saeng-kuv mbenc daaih nyanc, weic zuqc naaiv deix mienh oix zuqc caux yie nyanc lungh aanx. Wuov dauh bou ei jienv Yosepv nyei waac zoux, dorh jienv wuov deix muoz-doic mingh Yosepv nyei biauv. Yosepv heuc ninh mbuo daaih ninh nyei biauv se weic zuqc ninh oix lengc jeiv nyei caux wuov deix duqv gorngv jiu tong waac. 18 yiemc. Bou dorh jienv ninh mbuo bieqc Yosepv nyei biauv wuov zanc, ninh mbuo gamh nziex haic, yiem hnyouv hnamv, Ninh dorh yie mbuo daaih naaiv, se laaix daauh nzunc dapv jienv yie mbuo nyei mbuoqc nzuih wuov deix nyaanh. Ih zanc ninh mbuo oix lorz sic bun yie mbuo, zorqv yie mbuo zoux nouh, aengx zorqv yie mbuo nyei lorh mv bei. Ih zanc haeqv zuqc naaiv deix mienh, ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo maiv hiuv duqv weic haaix diuc Yosepv heuc mingh ninh nyei biauv nyanc hnaangx. Yiem wuov Yosepv oix zoux ciouv bun ninh mbuo nyei fai? Ih zanc ninh mbuo duqv cingv mingh nyanc hnaangx yiem Yosepv nyei biauv. Pou-tong nor se horpc zuqc benx a'hneiv nyei sic, mv baac ninh mbuo duqv zoux dorngc jiex. Ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv tiuv benx ninh mbuo a'hneiv nyei jauv daaih benx you-nzauh, yaac zoux bun ninh mbuo haiz gamh nziex. Ninh mbuo jiez gorn cai wuov dauh oix zorqv ninh mbuo zoux nouh weic laaix wuov nzunc nyei nyaanh yiem jienv ninh mbuo nyei mbuoqc nzuih wuov fai? Dongh ninh mbuo maaic Yosepv bun I^saa^maa^en Mienh dorh mingh maaic bun I^yipv Mienh zoux nouh wuov zanc, ninh mbuo maiv maaih hnyouv korv-lienh yietc deix. 19 taux 22 yiemc. Taux gaengh ndaangc ninh mbuo ziouc gorngv mbuox goux Yosepv nyei biauv wuov dauh domh bou, Domh gorx aah! Yie mbuo tov mbuox joux waac meih oc. Yie mbuo daaih maaiz daauh nzunc mbiauh. Nzuonx maengx taux yie mbuo hitv nyei dorngx, yie mbuo koi mbuoqc buatc gorqv-mienh maaih mbiauh nyei nyaanh yietc zungv yiem gorqv-mienh nyei mbuoqc nzuih. Nyaanh nyei hniev-daauh yaac fih hnangv nyei. Naaiv deix yietc zungv nyaanh yie mbuo aengx dorh jienv daaih tuix nzuonx. Yie mbuo ganh ca'lengc dorh jienv nyaanh daaih maaiz mbiauh. Zinh ndaangc wuov nzunc nyei nyaanh maiv hiuv duqv haaix dauh dapv yie mbuo nyei mbuoqc gu'nyuoz. Ninh mbuo jiez gorn nyiemc zuiz porv mengh yaac tov dorh jauv ninh mbuo mingh lorz Yosepv wuov dauh, daix zuqc ninh se zoux jien. 23 yiemc. Wuov dauh bou dau, Maiv dungx nzauh, maiv dungx gamh nziex. Daaix meih mbuo nyei Tin-Hungh, meih mbuo nyei die nyei Tin-Hungh, zorqv naaiv deix nyaanh dapv mbuoqc bun meih mbuo. Meih mbuo maaiz daauh nzunc mbiauh nyei nyaanh, yie duqv siou mi'aqv. Gorngv liuz, ninh aengx dorh Si^me^on daaih. Zeiz nyei, naaiv dauh bou daaix sienx ziangh jienv naaiv dauh Tin-Hungh se weic Yosepv zoux zingh ginx. Daaix zuqc Yosepv bun ninh hiuv duqv maaih haaix nyungc cuotv daaih, ninh gorngv mbuox wuov deix, Meih mbuo maaiz daauh nzunc mbiauh nyei nyaanh, yie duqv siou mi'aqv. 24 yiemc. Wuov dauh bou dorh wuov deix muoz-doic bieqc biauv, lorz wuom bun ninh mbuo nzaaux zaux, yaac lorz miev bun ninh mbuo nyei lorh nyanc. Mbuo aengx buatc nzaaux zaux nyei leiz. Mbuo buatc yiem Apc^laa^ham nyei maengc liuz yiem So^ndom Zingh. Naaiv se wuov gitv lungh ndiev nyei leiz. 25 taux 26 yiemc. Wuov deix muoz-doic mbenc ziangx ninh mbuo nyei zingh nyeic zuov jienv Yosepv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc caux ninh yiem wuov nyanc lungh aanx. Yosepv taux biauv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic yiem wuov biauv bun Yosepv, yaac puoqv taux ndau baaix. Jangx jienv oc, Yaakopv heuc ninh nyei dorn mbuo dorh jienv zingh nyeic mingh bun wuov dauh m'jangc dorn. Samx mangc ninh mbuo yaac puoqv taux ndau baaix. Yosepv lunx nyei ziangh hoc nyei mbeix se nzoih zunh nzengc mi'aqv. 27 yiemc. Yosepv naaic ninh mbuo, Meih mbuo yiem longx nyei saah? Aengx naaic ninh mbuo, Zinh ndaangc meih mbuo gorngv meih mbuo nyei die gox haic aqv. Ninh corc yiem nyei fai? Ninh longx nyei saah? Naaiv gengh benx a'hneiv haic nyei ziangh hoc. Daaix zuqc Yosepv zueiz nyei dorngx se yiem gauh hlang ninh mbuo. Dongh wuov deix puoqv njiec ndau baaix wuov zanc, Yosepv mangc ninh mbuo, yaac mangc wuov deix mangc ninh, liuz naaic wuov deix, Zinh ndaangc meih mbuo gorngv meih mbuo nyei die gox haic aqv. Ninh corc yiem nyei fai? Ninh longx nyei saah? Yosepv hietv hnyouv taux ninh nyei die camv haic, oix hiuv duqv gorngv ninh nyei die yiem longx nyei fai ninh nyei die hnangv haaix nor, weic zuqc Yosepv lauh haic aqv, mv duqv buatc ninh nyei die. 28 yiemc. Ninh mbuo dau, Meih nyei bou, yie mbuo nyei die, yiem longx nyei. Ninh mbuo aengx puoqv njiec ndau baaix yietc nzunc. Mben^yaa^min caux ninh mbuo yiem jienv nyei. Mben^yaa^min yaac caux jienv wuov deix puoqv njiec ndau baaix fih hnangv nyei. 29 yiemc. Yosepv buatc caux ninh juangc maa wuov dauh youz, Mben^yaa^min, ninh ziouc naaic, Zinh ndaangc meih mbuo gorngv mbuox yie, meih mbuo maaih dauh youh-laai, dongh naaiv dauh saah? Dorn aac, tov Tin-Hungh ceix en bun meih. Yosepv mangc Mben^yaa^min, ninh nyei cien youz, liuz gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo gorngv mbuox yie, meih mbuo maaih dauh youh-laai, dongh naaiv dauh saah? Dorn aac, tov Tin-Hungh ceix en bun meih. Naaiv gengh benx a'hneiv haic nyei ziangh hoc. Ninh zungv maiv haih gunv duqv ganh haiz hnyouv mun haic. 30 yiemc. Gorngv liuz, Yosepv oix zuqc biaux. Ninh haiz hnamv haic ninh nyei youz, nyienz maiv jienv wuom-mueic, ziouc bieqc wuov biauv gen nyiemv. Mbuo buatc Yosepv ziouc bieqc wuov biauv gen mingh nyiemv. Ninh lauh haic aqv, maiv duqv buatc ninh nyei youz. M'nziex duqv 22 hnyangx nyei dorngx aqv. Yosepv aav lamh deix duqv 40 hnyangx aqv. Mben^yaa^min corc lunx nyei. 31 yiemc. Nzaaux liuz hmien, ninh cuotv daaih nyienz jienv wuom-mueic, aengx heuc ninh nyei bou mbenc hnaangx. Ziouv nyei douc waac mienh, Se^kaa^li^yaa, gorngv mbuox mbuo, Ziouv Giduc duqv biux mengh bun ninh ganh nyei gorx-youz mbuo. Maaih hnoi ninh mbuo naaic gaax Ziouv Yesu yiem la'saengx mbungv nyei naanx, yaac naaic taux yiem buoz zuqc ding jiex nyei naanx. Naaiv hnoi Ziouv Yesu gorngv, Naaiv se yiem loz-gaeng doic nyei biauv duqv daaih. Liuz ninh mbuo ziouc zieqv duqv Ziouv aqv. Liuz ninh mbuo oix nyiemv. Ziouv Yesu ceix duqv njoux nyei maengc bun ninh mbuo. Ziouv Yesu ceix ninh nyei maengc bun ninh mbuo weic zuoqc ninh mbuo. Naaiv deix jauv-louc oix cuotv daaih, dongh Ziouv nzuonx naaiv baamh gen wuov zanc. Ziouv oix biux mengh ninh ganh bun ninh gorx-youz mbuo hiuv duqv ninh se I^saa^laa^en Mienh. Mv baac maaih mienh zoqc nyei hiuv duqv ninh. Ninh nyei ziex dauh gorx-youz maiv sienx ninh, dongh ninh daaih daauh nzunc wuov zanc. Mv baac naaiv nzunc wuov deix oix hiuv duqv Ziouv. Fih hnangv nyei, Yosepv nyei gorx mbuo maaic ninh mingh zoux nouh. Ninh mbuo maaic ninh, oix bun ninh cuotv mingh Mv baac ih zanc ninh duqv biux mengh ninh ganh bun ninh nyei gorx mbuo. Maaih hnoi mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oix hnangv naaiv nor zoux. Oix zuqc mbungh jienv, maiv dungx caux daanh Yiutai Mienh wuov deix mienh zoux doic, weic zuqc ninh mbuo se zoux Ziouv Yesu nyei gorx-youz. Yosepv bieqc biauv gen mingh nyiemv liuz, ninh gunv duqv ninh ganh aqv, ziouc nzaaux hmien liuz, nzuonx daaih lorz ninh nyei gorx mbuo. Ninh gorngv, Bouh hnaangx daaih maah! Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou gengh benx a'hneiv, gengh benx longx haic nyei wuov douc, dongh Yosepv ninh duqv buatc ninh nyei youz, dongh ninh hnamv, dongh ninh a'loc jangx. Ninh gengh leih biauv go haic, ninh gengh leih duqv biauv lauh haic. Mv baac ih zanc ninh duqv caux ninh nyei gorx mbuo, aengx caux ninh nyei youz, dongh ninh hnamv haic nyei, duqv yiem wuov juangc jienv nyanc hnaangx. Muoz-doic juangc jienv nyanc hnaangx gengh benx longx haic nyei ziangh hoc. Mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih, muoz-doic se gengh benx nduov longc jienv haic. Muoz-doic camv fai zoqc mv longc jienv, mv baac longc jienv se muoz-doic hnamv jaax, muoz-doic tengx jaax yaac juangc jienv yiem ndau nyanc hnaangx se gengh benx longx haic nyei ziangh hoc. Mbuo aengx mangc yiem 32 yiemc borqv jienv mingh. Bou weic Yosepv ganh mbenc norm dieh, weic wuov deix muoz-doic aengx ganh mbenc norm dieh. Aengx maaih caux Yosepv nyanc hnaangx wuov deix I^yipv Mienh ganh ca'lengc mbenc norm dieh, weic zuqc I^yipv Mienh haiz maiv kuh caux Hipv^lu Mienh juangc dieh nyanc hnaangx. Maaih ziex nyungc gorngv taux naaiv donx hnaangx. Se gorngv ninh nyei gorx mbuo maiv gamh nziex jiex ndaangc nor, daix zuqc ninh mbuo samx mangc duqv nyei. Daauh nyungc, Yosepv maiv duqv caux I^yipv Mienh juangc dieh nyanc hnaangx. I^yipv Mienh ganh yiem, Yosepv ganh ca'lengc yiem, ninh mbuo nyei gorx mbuo hnamv daaih, weic zuqc ninh se zoux hmuangv doic nyei bieiv. 33 yiemc. Yosepv bun zuangx muoz-doic zueiz jienv hmien huin mingh Yosepv nyei dieh wuov bung, yaac ziux ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv zueiz mbaih yiem dorn-hlo, mbaih mingh taux dorn-faix. Ninh mbuo ganh buatc hnangv naaiv nor zueiz jienv, ninh mbuo mbuoqc horngh haic, laanh mangc laanh. Yosepv mbenc bun dauh dauh ziux ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv zueiz mbaih jienv, yiem dorn-hlo mbaih mingh taux dorn-faix. Lu^mben se benx daauh dauh, Mben^yaa^min benx nqa'haav laai wuov dauh. Dauh dauh ei hnyangx-jeiv mbaih duqv horpc nyei. Ninh mbuo laanh mangc laanh nyei hmien gengh mbuoqc horngh haic, yaac hnamv daaih wuov dauh hnangv haaix nor haih hiuv. 34 yiemc. Ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv, bou yiem Yosepv nyei dieh zorqv daaih bun ninh mbuo. Mv baac Mben^yaa^min duqv camv biaa gouv. Ninh mbuo caux Yosepv njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei hopv. Samx mangc ninh bun nyanc nyei lai-hnaangx, ninh biux mengh taux ninh hnamv haic ninh nyei youz. Hnangv naaic ninh bun ninh nyei youz duqv gauh camv wuov deix duqv nyei biaa gouv. Mben^yaa^min duqv yiem ngorc hnaangx nyei dorngx jiex daaih. Naaiv se benx daauh donx hnaangx kuv haic bun ninh nyanc. Hnamv daaih ninh yaac daaix nyanc duqv kuv nyei weic zuqc ninh yiem ngorc hnaangx nyei dorngx biaux daaih liuz daaih taux naaiv, gengh duqv maaih lai-hnaangx kuv haic nyei. Ninh nyanc yaac daaix za'gengh a'hneiv haic nyei duqv nyanc deix lai-hnaangx. Ninh mbuo caux Yosepv njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei hopv. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc. Yosepv duqv biux mengh ninh ganh se benx haaix dauh, bun ninh nyei gorx caux ninh nyei youz mbuo hiuv duqv ninh. Naaiv gengh benx longx haic nyei hnoi, dongh ninh mbuo muoz-doic duqv juangc jienv nyanc lai-hnaangx. Mbuo aengx mangc taux Tin Deic Douh 44 zaang. Naaiv zaang benx longx haic nyei yietc zaang. Yosepv daav za'eix fungx ninh gorx caux ninh nyei youz nzuonx biauv, aengx bun jienv mbiauh. Ninh duqv seix ninh gorx mbuo nyei hnyouv mangc gaax ninh nyei gorx mbuo ndongc haaix hnamv ninh nyei youz caux ninh nyei die. Wuov deix maaic ninh daaih zoux nouh, ninh mbuo gengh tiuv nzengc mi'aqv fai? Ninh mbuo oix nyunc bun Mben^yaa^min zoux nouh, weic bun ninh mbuo maiv zuqc zoux nouh fai? Ninh oix zuqc hiuv naaiv deix jauv ndaangc, liuz cingx daaih biux mengh ninh ganh bun wuov deix hiuv. Seix ninh nyei gorx mbuo nyei hnyouv naaiv nzunc ziouc zoux bun ninh hiuv duqv dingc gorngv ninh nyei gorx mbuo maiv aengx zoux dorngc hnangv loz wuov nor aqv. Yu^ndaa se goux yietc zungv ninh nyei muoz-doic. Ninh buangv hnyouv zoux nouh div Mben^yaa^min. Ninh gorngv nyei waac se goux jienv Mben^yaa^min. Naaiv douc Ging-Sou se benx yietc douc Ging-Sou dongh gengh haiz longx haic. Mbuo aengx mangc Yosepv fungx ninh nyei gorx caux ninh nyei youz nzuonx biauv. 44 zaang da'1 taux da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Yosepv paaiv goux ninh nyei biauv nyei domh bou zorqv mbiauh dapv naaiv deix mienh nyei mbuoqc, dapv gaux ninh mbuo dorh, aengx zorqv gorqv-mienh maaiz mbiauh nyei nyaanh dapv gorqv-mienh nyei mbuoqc nzuih, zorqv yie nyei zaanv, dongh nyaanh zaanv wuov norm, caux maaiz mbiauh nyei nyaanh dapv jienv youh-laai wuov dauh nyei mbuoqc nzuih. Bou ziouc ei jienv Yosepv nyei waac zoux. Da'nyeic ndorm nziouv nyei lungh mbiouh mbiouh njang, domh bou ziouc fungx ninh mbuo caux ninh mbuo nyei lorh cuotv jauv nzuonx. Cuotv ziqc zingh mingh maiv gaengh nangc go, Yosepv gorngv mbuox ninh nyei domh bou, Gaanv mingh zunc wuov deix mienh. Zunc zaaic oix zuqc naaic gaax ninh mbuo, Yie mbuo zoux longx bun meih mbuo, meih mbuo weic haaix diuc zoux waaic bun yie mbuo? Meih mbuo weic haaix diuc nimc yie nyei ziouv nyei nyaanh zaanv mingh? Naaiv norm zaanv ninh longc hopv yaac longc naaic zinh hoz nyei jauv, meih mbuo za'gengh zoux dorngc ndo haic aqv. Yosepv fungx ninh mbuo cuotv jauv mingh, ninh nyei gorx mbuo caux jienv ninh nyei youz cuotv jauv mingh. Hnamv daaih nyungc-nyungc sung aqv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv nyaanh zaanv yiem jienv Mben^yaa^min nyei mbuoqc nzuih. Mv baac Yosepv heuc ninh nyei domh bou zunc jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo mingh duqv maiv nangc go ndongc haaix, wuov dauh ziouc zunc zaaic ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc gorngv hoic, se nimc jienv Yosepv nyei zaanv, se nimc jienv Yosepv nyei nyaanh zaanv mingh. Da'6 taux da'7 yiemc. Wuov dauh bou zunc zaaic, ninh ziouc ei Yosepv nyei waac gorngv. Mv baac wuov deix muoz-doic gorngv, Domh gorx aac, meih zoux haaix nyungc hnangv naaic nor gorngv? Yie mbuo zungv maiv hnamv taux hnangv naaiv nor zoux. Yosepv nyei domh bou gorngv Yosepv longc naaiv norm zaanv weic longc naaic zinh hoz nyei jauv. Yie hiuv se weic zuqc ninh tengx bouh a'ngunc diuv bun Faalo wuov dauh, caux tengx zoux njuov bun Faalo wuov dauh porv mengh mbeix. Ninh longc naaiv norm zaanv se m'nziex benx ninh longc nyei za'eix. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv douc Tin-Hungh nyei waac se benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo aengx mangc da'8 taux da'9 yiemc. Mangc gaax, maaiz daauh nzunc mbiauh nyei nyaanh yiem yie mbuo nyei mbuoqc yie mbuo zungv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung dorh daaih tuix nzuonx bun meih. Yie mbuo fungc haih nimc yiem meih nyei ziouv nyei biauv nyei jiem nyaanh? Se gorngv meih buatc wuov norm zaanv yiem haaix dauh, bun wuov dauh zuqc daic aqv. Zengc wuov deix laengz zoux meih nyei nouh. Ninh mbuo hnamv daaih ndongc haaix nyaanh zaanv maiv yiem ninh mbuo wuov. Mbuo aengx mangc nyaanh zaanv yiem Mben^yaa^min nyei mbuoqc nzuih. Da'10 mingh taux 12 yiemc. Bou gorngv, Horpc nyei, ei jienv meih mbuo nyei waac zoux aqv. Mv baac lorz buatc yiem haaix dauh nyei mbuoqc, wuov dauh ganh oix zuqc zoux yie nyei nouh, zengc njiec wuov deix maiv dorngc haaix nyungc. Dauh dauh ziouc siepv-siepv nyei bouh mbuoqc njiec don jienv wuov ndau koi. Bou ziouc sou aqv. Yiem domh gorx nyei sou jienv mingh taux youh-laai nyei, taux Mben^yaa^min nyei mbuoqc ziouc sou cuotv wuov norm zaanv. Zeiz nyei, Yosepv heuc ninh nyei domh bou zorqv nyaanh zaanv hietv jienv Mben^yaa^min nyei mbuoqc nzuih. 13 yiemc. Wuov deix muoz-doic nzauh haic, betv ninh mbuo nyei lui, aengx bouh mbuoqc faaux bun lorh tor jienv daaux nqaang nzuonx wuov zingh aqv. Ninh nyei gorx mbuo betv ninh mbuo nyei lui, se duqv biux mengh gorngv ninh mbuo gengh nzauh haic. Ninh mbuo yietc zungv daaux nqaang daaih. Se gorngv maiv maaih Mben^yaa^min caux jienv ninh mbuo nzuonx nor, ninh mbuo maiv nzuonx biauv aqv. Yiem naaiv ninh mbuo aengx mbaapv njiec baaix yietc nzunc Yosepv. Naaiv nzunc ninh mbuo gengh nzauh haic. 14 taux 15 yiemc. Yu^ndaa caux ninh nyei muoz-doic nzuonx taux Yosepv nyei biauv wuov zanc, Yosepv corc yiem biauv nyei. Ninh mbuo yiem ninh nyei nza'hmien mbaapv njiec ndau. Yosepv gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv meih mbuo zoux haaix nyungc laeh? Meih mbuo maiv hiuv duqv yie naaiv nyungc mienh haih mangc duqv cuotv zinh hoz nyei sic, haih zorqv duqv meih mbuo fai? Yu^ndaa laengz zoux nouh div Mben^yaa^min. Mbuo buatc Yu^ndaa cuotv wuov ndaangc mingh, ninh se benx horpc zuqc taaih nyei mienh. Ziouv Yesu yiem Yu^ndaa Fingx daaih. Naaiv dauh m'jangc gorngv daaih nyei waac se gengh longx haic. Ninh duqv nyiemc gorngv taux ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv deix sic cingx daaih hnangv naaiv cuotv daaih. 16 taux 17 yiemc. Yu^ndaa gorngv, Yie mbuo hnangv haaix nor haih dau Ziouv? Hnangv haaix nor haih gorngv? Yie mbuo hnangv haaix nor haih jaiv sin? Tin-Hungh wetv cuotv nzengc yie mbuo zoux dorngc nyei sic. Ih zanc maiv zeiz kungx zaanv yiem mbuoqc wuov dauh benx meih nyei nouh hnangv. Liemh yie mbuo yietc zungv benx meih nyei nouh aqv. Yosepv gorngv, Maiv zeiz hnangv naaic lorqc. Kungx zaanv yiem mbuoqc wuov dauh oix zuqc zoux yie nyei nouh hnangv. Zengc wuov deix gunv baengh orn nyei nzuonx meih mbuo nyei die wuov aqv. Yosepv oix seix mangc gaax ninh mbuo hnamv ninh nyei youz, Mben^yaa^min, nyei fai. Ninh mbuo gorngv, Mben^yaa^min zoux dorngc. Hnangv naaic Mben^yaa^min oix zuqc yiem naaic zoux nouh, hnangv ninh mbuo maaic ninh mingh zoux nouh wuov nor. Ih zanc Yosepv gorngv, Maiv zeiz hnangv naaic lorqc. Kungx zaanv yiem mbuoqc wuov dauh oix zuqc zoux yie nyei nouh hnangv. Zengc wuov deix gunv baengh orn nyei nzuonx meih mbuo nyei die wuov aqv. Oix zuqc muangx Yu^ndaa gorngv nyei waac. Yiem naaiv 18 yiemc, Yu^ndaa aengx mingh fatv deix doix Yosepv gorngv, Yie nyei ziouv aac, yie tov caux meih gorngv joux waac. Meih maiv dungx gaengh qiex jiez yie, meih nyei bou, maiv gunv meih ndongc Faalo Hungh hlo. Meih ziouc buatc taux Yosepv yiem I^yipv zoux gong nyei gong-mengh. 19 taux 24 yiemc. Ziouv naaic yie mbuo, Meih nyei bou, meih mbuo corc maaih die maaih youz nyei fai? Yie mbuo dau, Die maaih nyei mv baac gox haic aqv. Youz yaac maaih nyei. Die zungv gox haic, cingx duqv naaiv dauh dorn-laai. Naaiv dauh dorn nyei gorx daic mi'aqv. Ninh mbuo i muoz juangc maa mv baac ih zanc kungx maaih ninh ganh hnangv. Ninh nyei die yaac hnamv haic ninh. Meih heuc yie mbuo, meih nyei bou, dorh ninh daaih naaiv bun meih mangc. Yie mbuo mbuox meih, yie mbuo nyei ziouv, wuov dauh dorn leih maiv duqv ninh nyei die. Leih nor, ninh nyei die haih daic nyei. Mv baac meih mbuox yie mbuo, meih nyei bou, yie mbuo maiv dorh naaiv dauh youz-laai caux jienv daaih nor, yie mbuo maiv duqv aengx buatc meih nyei hmien. Yie mbuo dorh meih nyei waac nzuonx mingh gorngv bun meih nyei bou, yie mbuo nyei die, muangx. Mbuo buatc taux Yu^ndaa ganh cuotv daaih daamv hlo nyei gorngv zien nyei jauv bun Yosepv muangx. Mbuo buatc taux Yu^ndaa hnamv haic ninh nyei youz, hnamv haic Mben^yaa^min. Ninh mv oix bun Mben^yaa^min oix zuqc aengx zoux nouh yiem naaiv I^yipv Deic-Bung, weic zuqc ninh mbuo jangx taux Yaakopv, jangx taux ninh nyei die. Se gorngv Mben^yaa^min mv duqv nzuonx nor, hnamv daaih Yaakopv haih daic nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh gan longx naaiv douc Ging-Sou njaaux mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv mingh wuov douc. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou, yaac laengz zingh mienh muoz oc, dongh zanc-zanc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn nyei oc. Ziouv Yesu, yie baamh gen la'youz dingc laaih mienh, mienh mangc piex zoux doix nitv nyei Ziouv zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, dingc mbuo nyei zuiz-nimc, zuqc biopv jienv yiem wuov zoux. Da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, cingx bun ninh nyei Dorn daaih tei mbuo zuiz. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh jienv. Kungx Yesu nduqc dauh haih njoux maanc mienh. Yesu cingx siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo nzauh nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih caux maanc muonc nyei hungh, yie gengh dorh qiex maiv ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu cingx siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo nzauh nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih caux maanc muonc nyei hungh, yie gengh dorh qiex maiv ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.